caan ṭha hmun ṭha kan petu kan Pathian si cang. Kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Mino cung zongah lunglawmnak tampi kan nei. Kan mino vialte hi Malay ah maw an kal dih cang kan ti. Sihmanhsehlaw tampi an rak um rih ko. Pathian sunparnak caah aw le zai Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Siacawn hi ti bantukin tuzing ah a bia ngai kho ding le hika a bia in thazaang lak khotu ding ah kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian si caah kan Pathian nih sunparnak vialte co ding ko seh. Pathian bia kan luh hlan te ah missionary field ah kan kalnak kong te kha tawi tein thlacam ca ka van duh i missionary tutan kan kalnak kan lam thluan ah Bawipa nih lam a kan hruai ko, a kan kilveng ko. Kan kal lio zong ah hin tluang tein kan ra kir lio zong ah Bawipa nih kan lam thluan ah him tein lam kan hruai. Kan kal hlan tu kha cu kan ṭih ngai ko. Chaklei kan Kawlam a pit an ti, thlanglei zong hi a awng hnga maw ti an ti. Sihmanhsehlaw kan kal lio ah thlanglei in kan kal i hika in chauhlan sung i an cheknak ah khan a caan caan ah cun Mandalay le Rangoon in a kalmi kha nazi pariat an thawh hna selaw zanlei hna khi an thlah tawn hna. Sihmanhsehlaw kannih kha Bawipa a ṭha i nai pasarih le cheu pariat hrawnghrang kan kal i minung kannih a kalmi kha minung paruk kan si caah khan minung pakhat pahnih lawng kha midang an um ve caah kannih cu missionary ah kal dingmi kan si. Cuka cuka hmu kalmi kan si. Pastor ti kan si tiah kan ti. Tluak tlawmpal te ah hmanthlak zong ti lo min kan ṭial i cutin rauhhlan ah chuak colh i Bawipa kha nan thlacamnak thawng in a si. Cuticun kan lamkalnak zong ah hin parasai mioh mio kong tiang Bawipa nih him tein lam a kan hruai. Hika le hrawnghrang Sagaing ne hrawnghrang lawng khi lam khi a chia. A chia taktak kha seh. Sihmanhsehlaw Mandalay khika lei kha cu a rak ṭha taktak cang i pungman bantuk a si. Chek zong ti lo, ma pungtin bia zong ti lo, kan ti ba kan kan kal i kan rak kir lei vialte ahcun nan thlacamnak thawngin kan luat i atu i Mandalay in kan rak i thawh i Suibui tiin kan rak lawhka khua pakhat bak ah khan kan nih kha Mandalay i nazi pali le cheu in kan rak i thawh. Mah khan kan hmai ah khan pali le cheu hlan ah a kalmi motor pahra hrawnghrang kha kan hmai ah a kalmi um. Cu kan hmai i a kalmi motor pahra bak ah khan mai bak an sui pum a puah siam a mi. Kan hmai i a kalmi motor pahnih hna cu Senabing le Kenda motor a phormi thir a phormi a si. Ralkap zong an um lo, hohmanh an um lo. Macazual lam i a kalmi kan hmai motor a kalmi motor pahnih bak cu mai nih phung a rak puah hnawh ciammam i kannih zong kan kal ngam ti lo kan dir ko. Khua ka ruatmi cu Myo kan phaknak popo ah hin kan motor hi mai in an puah hnawh ve hnga maw timi thinphang in Mandalay tiang kan rak ra ve. Sihmanhsehlaw nan thlacamnak thawngin cucu ral chungin cun Bawipa nih luatnak a kan pek i dam te hika hin kan rak phak ṭhan khawhnak kha si. Nan thlacamnak thawngin si. Cu bantukin missionary field cu Prasai, Myongyao Kong, Tinbung, Lepan taka ti kha sa ko. Cucu hi kan rak kal hlan ah hin hika in Sadak thong a rak kir bak khan Satan rianṭuannak kha Khrihfabu ah Parasai khua kha a rak thong ve. Phungki pa nih khan siangngakchia vialte i tangriat tangkua kai hnga dingmi kha keimah nih sawm ah kan chiah dih hna lai. Rak ra ti khan a rak ti hna. A rak sawm hna. Maka kan nih kha hika in kan rat le kan kal le missionary kan thla thla lo kha parasai pawl nih khan an fiang ve ti lo zumtu pawl nih khan an ra ṭheo lai lo hmai kum rong hrang ah an rak ra te ko lai ti. timi kha an ruah caah khan si ko seh. Zeikhawm a si zongah hin tiah an ti. Phungki pa nih a sawm a phutnak ding caah hin min sin vialte kha an rak pek dih. Phungki ve lo sianginn inn kan ti lai cu maka kha um ding bak in rawl zong ei ding, khika zong kha um ding, ca zong cawn ve ding khan maka kha ti khan sisin an rak tuahmi kha si. Zumtu hna zong nih khan kha kha an rak duh cu. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭha i kannih kha kan kal kho ti lai lo kan ti, ruah lo piin kan kal lai tiah kan ti. Thawng an rak theih le cangka bak ah khan kannih cu kan kai ṭhan lai lo tiah kan min sin kha an rak phiuh ṭhan dih. Phungki pa ka va len lio ahcun zo i nanmah cunglei nih khin kai hlah nan ti hna caah hin hi tuk in ṭhanchonak an tuahmi an rawk dih tiah ti. Ah, kanmah kan si bak lo. Anmah te bak in hi hi an tuah ṭhanmi si ko ee tiah phungki pa he zong cun bia ṭha te kan ruah ṭhan i cuticun Bawipa anih a kan umpi ko. Bawipa nih lam a kan hruai ko. Parasai zong nikhat hnu nikhat in an ṭhangcho ko. Cun mio mio kong zong kan rak phak cun an lawm tuk i kan si a um lonak kha a sau pah ve cang caah khan an rak kan ngai ngai ve. Tinmung lei khi cu kan phak khawh lo caah khan anmah tu nih khan tinmung lei khan an rak ra i mio mio kong ah khan an kan tawn i mio mio kong kan phak bak in pumhnak kan tuah i zan ah cun kan fale kha an tam ngai ngai. Hla bak an sak i Pathian hla bak a kan lam piak i cuticun caan kan hmai thawngṭha chimnak caan kha kan rak ngeih hna i cun miuk miyok kong zong cu Bawipa nih lam a hruai ko hna. Kan fale thinlung tete ah hin kan siapa hmangin an rak chim ciami, a rak cawnpiakmi hna tete kha thinlung ah a rak tlau lo i cuticun Pathian zei kan ti lai, biak duhnak thinlung te kha an rak tlau hrim lo i cuticun hmailei kan fale an ṭhancho khawhnak ding caah hin rianṭuantu tampi kan herh tu hi tutan ah tu i hika hin kan pastor nih a thanh bantukin myo ngayo kong kha tu kha Joel Joel kha kal ding i um ding in kan timi sihmanhsehlaw siangkai kha an sianginn an awn ṭhan caah khan siang ka kal ṭhan lai tiah a ti caah khan cucu hmunhma te kal ding ah hin a lawng i cucaah zumtu mi vialte hna hika han cun Pathian dawtnak thawngin kan fale Pathian dawtnak an thei tuk cang. Hika lei ah zeituk in ah chambau mi hna an um. Pathian dawtnak zeituk in ah thei an duh, zeituk in ah ca cawn an duh timi thinlung put nei i thlacam na usalaw a rauh hlan zongah missionary a thar kan thlah khawhnak ding caah khan thlacam cio hna usih timi te zong kha hika hin thlacam van cah chih ka duhmi si. Nan thlacamnak thawng kan tluang. Bawipa nih lam a kan hruai ko. Missionary nan thlahmi zong Bawipa nih hman ko hna, Bawipa nih umpi ko hna. Hi nak ṭhawng deuh le cak deuh in kan kal khawhnak ding caah thla cam zungzal ko hna usih timi te kha hika hin missionary kan tlun kalnak kong te kha hika hin van chim ta te ka duhmi si. Kha sisia cun tuzing ah Pathian bia i thazaang van la dingah sawm ka van duhmi hna Bible ca ka van thimmi cu kuatkhatnak Timote dal li cang 12nak kha si lai. Kan theih leng mangmi Bible cacang si lai. Hika hin ka van rel lai. Mino na si caah ahohmanh nih nehsawh hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim ah siseh, na bia chim ah siseh, na nunzia ah siseh, dawtnak ah siseh, thlarau ah siseh, zumhnak ah siseh, thianhlimnak ah siseh, zumtu hna caah zohchun tlak va si ko. Zohchun tlak va si ko. Hika zawn ah hin Paul nih Timote thazaang a pekmi si. Mi vialte hna sinah zohchun awk tlak in na nung lai ti. Cucu zohchun awk tlak in na nun hnga dingmi a panga hika zawn ah hin Paul nih ṭha te chim i a pakhatnak ah na chim na relnak ah zumh awk tlak in nun ding. A pahnihnak ah thazaang a pekmi cu na nun caan ziaza bak in zohchun awk tlak va si ding. Dawtnak na neihnak bak in zohchun awk tlak va si ding. Zumhnak ah zohchun awk tlak si ding. Thianhlimnak ah zohchun awk si ding timi kha Paul nih Timote thazaang a pekmi si. A nunnak hrimhrim ah hei hman ding in Paul nih Timote thazaang a pekmi kha si. Cucaah nihin ni ah Pathian bia thazaang van la ti ding i tangtar ka duhmi cu hika i a um ciami ti kha si ko. Zohchun awk tlak nun, zohchun awk tlak nun timi tlangtar in Pathian bia tawi tein thazaang van la hna usih ti sawm ka van duhmi hna si. E, nan theih bantukin nai 12 tiang kha mei rat lai caah khan mu nai 12 tiang lawng pakhat si lai. Mei a van mit bak kha cun ka ngol ve timi kha mei a mit hlan pohpoh kha cu chim thuahmah ve ko lai. Chim thuahmah ve ko lai mah kha kha mei van mit bak khan ngol khawhnak kha ka rak i zuam ve lai. Kha zohsun awk tlak nun timi hi zumtu kan nun ah hin a ra har tak tak bak si. Biakinn chungah hin cun aho paoh hi zohchun awk tlak in nun khawh cio rak si. Zohchun awk tlak i nun a har cemnak cu innchung khuakhar bak ah si. Innchung khuakhar bak ah si. Mah cun zumtu le nau vialte kanmah le kanmah i i ruah hna u sih law ruat tuah ti ka duhmi cu kan innchung khuakhar ah hin ka nupi caah zumh awk tlak ka si maw? Si lo. Zumh awk tlak i kan nu nih zeital a ka hmu ve cang maw? Ka fale nih tah a kan hmu ve maw? Innpa chaklang nih tah a kan hmu ve maw? Zeital kan nunnak ah hin zohchun awk tlak in ka chiah takmi zeital a um ve cang maw ti kha atu ah hin van ruah chun hna usih ti ka duh. Zeidah mi nih an an zoh tik le a kan zoh tikah hin aw hi pa hi cu cu ka zawn te ah cun a chia tak ve cang. Hi ka zawn ah cun zohchun awk tlak bak in a nung ve cang timi kan nunnak ah khan mi nih a kan relnak ah khan zohchun awk tlak in kan chia takmi a um ve cang maw timi te khi vun hal ta ka van duhmi hna si. Timote hi Paul thawngṭha chimnak in a fel bakmi, a rian a ṭuanmi bak si. A zumh le cangka, a pianthar le cangka tein zohchun awk tlak nun in a kal thuahmahmi a si. Sihmanhsehlaw Paul nih a hihi a nunnak ah hi a za rih lo a ti caah khan thazaang a pek chapmi a pakhatnak i Pathian bia Paul nih thazaang pekmi cu na biachim na holhrel i ralring ti bak kha si. Na biachimmi hi i ralring ko ti si. Cucaah zumtu mi hna caah zohchun awk tlak na si khawhnak ding caah hin na biachim na holhrel hi fak pin a ralring law zumtu mi hna caah zohchun awk tlak biafang holh le biafang hi chim tuah lo ee tiah ti. Kan biachim kan holhrel hi kan thinlung zeizong vialte a piatu si. Cucu nihin ni ah zei bia dah ka chim? Nihin ni ah zeidah minung lungfahnak zeidah ka chim? Ka rel. Zeidah ka tuah? Zeidah ka chim mi si ti hi nifate kan nunnak ah hin i check ding hi a biapi taktak si. Laimi cu awhrang phun kan si rua kan ti. Keimah ka hmuh ning ah hi mu. Awhrang mi taktak zong cu kan um i aw a hrang lomi zong cu kan um ve. I Laimi holh ah hin ka uar ngaimi hi ngaih a nuam ka timi hi Cinkhua holh hi si ve. Cinkhua holh hi a holh ai a nuam a zei ti te khan deh si. A voi khat hi Cinkhua holh ka uar taktak mi cu Cawtin naa suk timi te khi. Ka ua kho tuk i caw tin naa suk timi Lai holh in kan si ahcun caw nih naa suk ti kha si nain caw nih a ka suk ti bantuk kha a va si caah khan khi bantuk biafang tete ah khan a ngaih nuam taktak in ka theih. Cun kanmah Senthang lei ah hin buanlung holh khi buanlung holh khi a ngaih nuam taktak i buanlung holh ka theih ka duh si si ahcun a herh lo pi khin anmah khi ka hi chawnh ko hna. Maka khan an va kan chawn in bia an van ruah tikah hin thinlung te khi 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 zei kan ti lai a dam pah mi lo. I kanmah kan holh sulkhua holh le lungta holh hi a hak taktak si. Dumva holh hi zeidah va lawh ve hnga ka thei ve lo i. Asinain lungtar atu hi ka pa hi lungtar si. Lungta holh hi a hak taktak bak si. A ngaih nuam lo ning cho. Nem tein chimmi zong khi an thin hung mi lo. Hi ka hi atu pahnih ka van chimmi hna cu an thin hun in an chimmi zong khi a nem ngai ngai kan thinlung ah khan a um i an thinlung taktak cu zeidah va si lai ti kha cu ka thei ve lo i maw holh ka van chim duhmi te cu holh hi zei kan holh i kan awkai a chuakmi paohpaoh hi ṭih a nung taktak ve. Mi thinhunnak i mi tlukrilhnak ding caah hin kan holh hi a biapi taktak si. Holh chia pakhat na holh si si ahcun na pawngkam i ummi vialte chun na tlak khi zei seh an ngaihchia khomi si. Mah cun nu le va karlak hrimhrim ah hin holh ṭhaṭha hi kan chim ding hi a biapi taktak si. Cheukhat kan pale pawl cu kan fim lo tuk ve i kan nupi le hi mi hmai ah hin sik kan hmang tuk. Mi hmai i va thangchiat mu. Mi hmai i zei kan ti lai? Nu le biatak tein rian fial sik phun rumro zai phun rumro i um mi hi pa hi kan um ve. Cu bantuk thiamthiam nu zong hi mi hmai ko ko ah hin nan pa le hi sik nan hmang ve. Nan i thiamter tuk ve ah kan pa hi cu ah cucu ti ka van ti zong ah hin nai fiang kho hrimhrim lo ah nang ma pa hi cu ah ti bantuk i mi hmai i zai a hmangmi nu hi cu um hlah seh ka duh. Fim hau. A fim bak hau. Cheukhat kan nu le pawl cu a taktak ahcun mu kan fim lo tuk. Fale zong mi hmai ah hei sikter. Eh, na fel lo tuk eh, i ka fa hi cu ti. Va au va khuang. Mah cun kan chim kan relmi tete hna hi mi hmai ah hin ti hi phawtzam si loin chimhrinnak kan duh hna a si si ahcun innte chungah hin i au ding. Kan nu ka ti tawnmi cu zaangfahnak tein mi hmai ah cun kan i si lai lo. Innchung tu bak cu cheih ko usih. A zei paoh i chim zong a poi lo. Mi hmai tu i hi weiphan tuk tak in um hi a ṭha bak lo. Mah cu innchung te bak kan sermi vialte hi cu i chim ko usih ti khin kan nu zong ka ti tawnmi si. Voikhat cu Facebook i ka hmuhmi si a tak si ko lai ma kha kha nu le pa an si. Nu le pa an si ah an pa bak nih cun kan nu ra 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 kan inn ah kan i si lai lo biakinn bak ah kan i si lai ti. Biakinn bak ah kan i si lai tiah ti. Masusu biakinn ah kan i si lai tiah an nu a sawmmi cu zei ruang ah dah si kan ti si ahcun biakinn ah cun an nu thla va cam lio ah khan aw kei cu misual ka si ah Bawipa kei cu mi tlamtling lo ka si ah timi kha a thlacamnak ah khan a tui tuk tawn ti kha si caah khan an inn ah khan ca zei nemmam cu ka palh ti um bal lo ka sual ti zong um bal lo caah an pa nih rah biakinn ah si tuah usih kha. Cucaah zumtu u le nau vialte hna mu Paul nih Timote bia a cahmi zohchunh awk tlak in nun ding i cun na biachim na holh rel ah fak piin i ralring law zohchunh awk tlak tein ah kei tham cu ka lungthiang tuk u chim thuahmah lungthiang tuk chim zong hi hruh si. Kei cu mi lungthiang bak ka si ti hrawnghrang i duhmi paohpaoh phorh dih le chim dih zong hi hruh pakhat bak si. Mah cucaah khoika kan umnak poah ah hin zumtu kan si bantuk khoika kan um poah i a cung le tang ṭha te tuak i an u le hmai nu le hmai i zoh bak in bia kan chimrelmi hi a biapi taktak si. Cucaah zumtu le nau vialte hna. kan chim kan rel hi fak deuh tein i ralring deuh hna si law zohchun awk tlak te nung hna usih ti hi thazaang pek ka van duhmi hna si. Cu hika zawn ah hin Pathian bia chimnak zong ah hin kan chim kan relmi hi hnulei kong hi tam tuk chim hna hlah usih ti ka duh. Nangmah kong hi nangmah nih chim tuk hlah. Chimtu an um te ko lai. Mah kong chatnak lawng te chim hmang. Mi kong tu cu tatnak pakhat hmanh hmu ve lo. Cucaah zumtu u le nau vialte hna, nifate kan nunnak ah hin Pathian bia chimnak lei tu ah hin zohchun awk tlak in nung ko hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Hika zawn zong ah hin na biachim ah zohchun awk tlak tiah a timi biafang ṭha te kan duh i si siah cun a hmaanmi Pathian bia chimnak lei ah a chimmi si mi song dok thin tiah ti. A hmaanmi Pathian bia chimnak lei ah khan Paul nih Timote kha a forhfialmi si. Song doctrine kan timi cu a dikmi Pathian bia chimnak in. Kei ka ti tawnmi cu nihin ni ah Pathian bia an chim cio an chim cio ko natein ka thinlung chungah ka ruahmi tete cu Pathian bia hi a sining te hi chim khawh hna hi i zuam ko hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Zeiruang ti si siah cun Baibal ka hmuh ning ahcun a hmaanmi, a dikmi Pathian bia chimnak lawnglawng hin a sual cia minung hi a khamh kho. A dik lomi Pathian bia chimnak nih minung khamhnak hi a pe kho hrimhrim lo. Cucaah zumtu le nau vialte hna, Pathian bia hi kan innchung khuakar ah chim ko hna usih. Pathian bia tu hin kan nunnak ah hin hmang ko hna usih law Pathian bia chimnak tu ah hin kan nunnak ah hin hmang zungzal ko hna usih ti hi thazaang van pek ka van duhmi hna si. Mi kong tam tuk chim le mah kong tam tuk chimnak sa cun Pathian bia ti hi fiang tawi te chim hi a ṭha deuh rua ka ti. Cucun nu le va karlak zong ah maw caan caan ah cun maw a liam ciami caan hna hi tam tuk chim hna hlah usih. Kei ka nu ngak lio cun cucu nih a va ka helh bal le atu cu nangmah nih e ti hrawng hrang i zalan nan phawk lengmang si si ahcun chuihnak le veilonak kha ma kha kha le i siknak le zei huaha lo khan ma kha kha a cang lengmang ko lai. Ka chim tawn nuva pahnih an um i innleng te ah khin khua an cuan. Khua an cuan lio bak te ahcun zu te a rak chuak i an nu nih e zu te ka hmuh tiah kan inn ah zu um lo tiah an pa nih ti. Cu cu zu te ka hmu a rak chuak chuak lo tinak ca nu le va an i si ni si an i ṭhen ve ko. Aw cucu hna cu chuak cu nu le va karlak i zeihmanh a si lo huaha nih hin maw khi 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 siknak phunphai khi a chuahpi dih. Mah cucu tuanbia zalan zong khi tam tuk va phaw duh te hlah. Na darling kong hong te nakin chim tuk ti hlah, zeihmanh chim ti hlah, dai tein um ko. Pathian bia tu chim ko hna usih. Cucu cu innchung khuakhar a ngandam deuhnak si. Zalan ṭhing phawk ah hin cu a huam tuk phun hi um ve hna kaw. Kei cu khi bantuk ngaih khi ka huam hrimhrim lo. Ma cu kei zong khi chim ka duh ve lo mah bantuk hi an chim sia cun ka tlik tak na. Kan nu zong khi khi bantuk i bia a chim si ahcun a van zai deuh le phundai deuh i a van ti ve si si ahcun kei i ka tuahmi cu ka let lo zeitin ka tuah ti si ahcun ka va kal tak zok a sin ah khan ka um ti lo a leng ah ka va kal a chung ah ka va kal a zai popo la a zai la khi phun dang deuh in nu le va timi cu zai lo ti cu an um ve lo cu zeitin nan nih nan tuah cio ve innchung ko kara bia tam deuh um le a vak vai deuh si sia cun kei cu kan nu khi ka kal tak i zeitin ah zei khom song kan nu kha keimah ka um ti lai lo i tung cu man van sik te ko hnga um kheng cu man van sik te ko le ka chim nu mi zei si kan ti sia cun nifa te kan nunnak ah hin harsatnak beidongnak a phunphun a um tawn ko lai. Mah cucaah cun zeizong vialte i kan nunnak i nundam te um khawhnak ding caah Pathian bia ruat le Pathian bia chim hi kan nun ngandamnak a si cem ko. Cucaah kei ka nunnak ah kai chiahmi cu nifate Pathian bia ka rel lai, ka tuak lai ka ti. Ka rel lai, ka tuak lai. Ka rel lai, ka ruat lai, a hnuah kai nunpi lai ti hi keimah mawṭaw ah ka chiahmi a si. Cucaah zumtu u le nau vialte hna, a rau hlan ah kannih cu kan thi ko lai e, kan liam ko lai, kan kal ko lai. Sihmanhsehlaw hi kan nun chung lio i kan tuahmi te kha kan fale nih maw, Khrihfabu dang nih maw, midang nih maw, hihi zeidah a tuah tak, a ṭhami zeital kan chiah takmi um maw timi tuanbia an rak rel khawhnak ding caah khin zohchun tlak in a sinak zeimaw tal in chiahtak i zuam ve timi te kha kan chim kan relnak bak in zumh awk tlak kan sinak ding kha a pakhatnak ah thazaang vun pek ka van duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah Paul nih Timote thazaang a pekmi cu na nun ziaza in nun ziaza nuncan ziaza in zumh awk tlak va si ding kha Paul nih a forhfialmi si. Nuncan ziaza timi. Nuncan ziaza hi a rak biapi tuk i kan hnel Laimi hi kai tuak le study kan tuah ve hna. Keimah zong kai tuak ve. Laimi hi a chimrel kan thiam tuk. Nu le va karlak zong ah hin a chimrel hi kan thiam kho. Phisin kan thiam ning, holhrel kan thiam ning, asinain kan nuncan ziaza hin a lang lo taktak in ka hmuh ve. Kan nuncan ziaza bak hin a lang kho deuh lo. Kan nuncan ziaza hi. Kan nunnak hi a dihlak in Khrih sinah kan pek hrimhrim lo. Kan nunnak dihlak in Khrih nih hin a kan uk hrimhrim lo. Kan nuncan ziaza bak ah hin zumtu kan sinak hi a lang kho hrimhrim lo. Kan nuncan ziaza i va langhter khawhnak ding caah cun khoika dah a ṭha cem ti siah cun nangmah tein khual va tlawng tuah. Nangmah te na um lio i na tuahsermi le na ruahmi kha makha kha nuncan ziaza a langhnak ding caah a fiang ngaingaimi thil a si. Cucaah zumtu le nak vialte hna kan nuncan kan ziaza in zohchunh awk tlak si ding hi a biapi taktak i zoh law atu i ka hmuh tawnmi ah khua ka ruat tawnmi cu aw si tak ka ti. Atu kan missionary a min cu chim ṭha lo i note si Bible siang a dih ka bak si. Cucu a dih ka bak mi si. Cucu tu i kai harh ngai ngaimi cu a ṭha tuk. Bible siang zong a dihmi si ti. Asinain an khuami nih an cohlang kho bak lo. An peng le tlang bak nih an bawm kho hrimhrim lo. Zeitin na ka tuah lai ka ti. Kanmah sin ahcun ṭha tuk ee. Kanmah sin ahcun a ṭha tuk ee. Rianṭuan ding a ṭha ṭha planning a timhtuahmi vialte a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw an khuami le an pengtlang nih khan rak kan thlah piak hlah. Rak kan ti piak hlah. Kannih cu a sa kho lai lo ti bak in cu tin bak in an chim ciami. Mi cucu zeidah si tiah ka tuak tikah hin aw kannih cu kan pengtlang kan innchungkhar ah hin nuncan ziaza in kan rak tei hna lo hi ta ti ka thinlung ah fakpi ummi si. Cucaah zumtu le nak vialte hna mu nuncan ziaza timi hi a rak biapi tuk. Zeidah ka nun, zeitindah ka ṭhut ka dir. Kan innchungkhar ah tah zeitindah ka ṭhut dir i Khrihfabu ah tah kan innpa chakthlang ah tah zeitindah kan cawl kan cang i zeitindah kan ṭhut kan dir i mi nih zeitindah a kan rel, mi nih zeitindah a kan hmuh, mi nih zeitindah a kan tuahsermi a si, zeitindah kan cohlan, ka nunnak ziaza hi teh kanmah le kanmah hi teh kan i check bal maw? Kanmah le kanmah hi teh camipuai kan i tuah bal maw? Ka ṭha ko, ka ding ko, ka fel ko timi rumro in maw kanmah le kanmah te kan i rel i hitin maw kan kal ko? Kanmah le kanmah te camipuai kan i tuah bal maw? Ti hi. Atu i vawlei cung i a fim cem kan ti lai cu a rum cem pa i a min cu ka van chim thiam lo i khi space lei khi vancung lei a timi Erismak ti ma si zei si mah pa nih a chimmi cu ka thinlung ah um tukmi cu zeitin ah ti ti si ahcun mi nih zei si a kan huat a kan remh lo ti Na theih bak ka ti puitlingnak le na kalmi si ti. Na tling bak ti mah khan. Mi nih a kan huat, mi nih a kan thangchiat, mi nih zeihmanh a kan rel lo ti na theih bak khan ti. Puitlingnak lei ah na kal ti si. Kannih cu kan i thei bak lo cu. Innchung khuakhar zong ah fel cem. Khrihfabu zong ah fel cem. Thil tinak zong ah dik cem. A hman cem. Keimah ka fim cem. Ti rumro in kan kal i kanmah le kanmah kan nun khi kan i check bal lo tikah hin tam taktak buaibainak hi a chuah tawn i kanmah le kanmah kan i hngal lo caah khan mi nih a kan huat maw, a kan rem maw, a kan daw maw, daw lo ti hmanh dakaw kanmah le kanmah kan i theih khawh lo cu. Cucaah zumtu u le nau vialte, ka nupi nih teh a ka daw ve maw? Ka nupi nih hin a ka utpat ve maw? Ka fale nih teh kan utpat ve maw? Ka nun hi an rel ve maw? Rel ve lo timi dakaw kanmah le kanmah hi caan nih puai i tuah hna usih ti hi thazaang van pek ka van duhmi hna si. Atu a thi ciami Lian Nawl nan thei ko lai hi ka i Pelote lam chak i supa khi hlan lio i a chak i ummi amah lawng in vei kan ti lai leng zong chuak lo i khi hlawhfa zei kan ti lai man phalh lo bak in timi lahkhah ei lo bang in rian a ṭuanmi ve lo kha Lian Nawl nih a chimmi ka philh khawh lomi cu Hakha Khrihfabu hi camipuai ka tuah hna ti ka thinlung in ti Bulun pawl hi ti KG a cawngmi an si. KG cawngmi an si ti. RC pawl hi tang cheu kaimi an si ti. Zumtu nun lei kong ah a chimmi khi si. Bulun pawl hi KG an ti cu. Tang cheu kaimi an si ti. RC pawl khi ti. RC pawl khi mula tan kaimi si ti. AG pawl hi tangli hrawnghrang a kaimi an si ti. Bu thar pawl hi tanghra ong lomi. Anmah CACC pawl khi buai a lami. Amah nih ai chia bia mu. Khiti khi a chia. Ma cuti cun keimah zong nih khan atu hi ka tuak ve, same puai kan tuah ve hna. Zeiruang ti si ahcun kei kha adang background lei ra ve kan si caah mu. Jehovah vut lei rami ka si caah mu. Nan nun chan nan ziaza hi kan tuak tuk hna. Kan zoh lengmang hna. Keimah le keimah zong kai zoh ve ko. Mah tikah hin zeitin ah kan hmuh ve hna ti si si ahcun annih kha khamhnak lei ah hin cun an chambau ve ko nain unau i dawtnak lei ah hin cun kan tluk hrimhrim hna lo. Nuncan ziaza i dawhnak lei hin cun kan tluk hrimhrim hna lo. A kan tei bak. Kan hi piangthar mi pawl cu kanmah le kanmah kan i daw lo tuk. Kan nun a thianghlim lo tuk. Kan nun thianghlim lo tuk. Zohchun awk tlak in a kan rel hnga dingmi kha a um tuk lo ka si. A um tuk lo si. Cucaah zumtu u le nau vialte hna, thazaang van pek ka van duhmi hna cu Paul nih Timote thazaang a pek bantukin kan nuncan kan ziaza a ṭhami te kan tu le kan fale chiatak hna usih law kan nun hi liamter ko hna sih ti thazaang pek kan duhmi hna si. A pathumnak ah thazaang pekmi hna cu dawtnak ah zohchun awk tlak bak in na nung lai ti si. Dawtnak a ti hika zawn ah hin Paul nih. Hika hi dawtnak timi hi dawtnak sawsawh kha rak si lo. Khi zei kan ti lai? Agape dawtnak an ti. Agape dawtnak. Cucu agape dawtnak kan timi cu zei kan ti lai? Dawtnak sawsawh kha si lo i Pathian sinin a rami dawtnak mi cungah dawtnak zohchun awk tlak in na nung lai tinak kha a si. Zohchun awk tlak dawtnak. Pathian sinin a rami dawtnak. Pathian nih aan pekmi dawtnak in mi na va dawt hna lai ti kha si. Nanmah le nanmah nan i daw lai ti kha si. Cucaah khan dawtnak ah hin mi nih an an hmuh tikah hin, aw, hi pa hi Timothy hi cu dawtnak a nei bak. Minung dawtnak sunu Pathian sinin a rami dawtnak a nei bak timi kha mi sinah zumtu hna sinah na chiah piak hna lai ti bak kha si ko. Dawtnak cu sawh man si lo, Pathian sin in a rami dawtnak bak kha si. Khakha zumtu hna nih in hmu hrimhrim hna seh, in zoh hrimhrim hna seh, maka kha dawtnak bak kha na langhter bak lai ti si. Zohchun awk tlak bak in na nung bak lai ti kha si. Hika hi Robert an timi pa hi Bible sianginn ah cachim thiam saya minthang taktak si. Ca a chim ah hin an sianginn kha nikhat hnu nikhat in an ṭhangcho. An nu he an i umnak ah hin kum 40 a rau cang. Mah i an nu kha zawtnak ṭhalo a nei. Kezengnak maw si, pum lei thihnak le cawlcang khawh lonak zawtnak kum 40 a tlin bak ah an nu zaw. Mah tikah khan saza cachimtu pakhat professor pakhat a si caah khan a rian kal tak ding kha a si kho bak ve lo. Asinatein an nu le va i leh an a ṭhat ka i an biakammi kha a rak fek tuk. Mah tikah khan zeitin na tuah ti si ahcun a rian a kal tak. A rian na kal tak tikah khan a khuaruahhar tuk a rian ṭuantu hawi hna nih khan zia na rian cu na kal tak e. Nan nu cu a dam lo e a hman ko e. Nangmah thengte nih zoh cu zia dah hau e. Midang zong ia na hlan ko hna lo, zia na zohter ko hna lo e tiah a ti. Asinain kan nuva tein bia kan kammi um e ti. Cucu bia kan kammi cu ti. Zeitin kan tawn lai kan i theih lo caah khan harsatnak kan i tawn popo ah hin kan pong te ah kan um lai i thih tiang bak kan i zohkhenh lai timi biakamnak kan rak neih cangmi si ti. Mah cu cun ka rian ka kal tak ko lai tiah a ti. A rian cu a kal tak bak i an nu cu nurse bantukin a zoh i a zohkhenh ti si. Kan i Laimi he cun kan i dang tuk te. Kum hnih kum thum hrawng hrang van um ah kum kum khat kum hnih hrawng hrang hi cu nuva hi cu nuam pah ko. Eh, a nuam pah ko te. Kum thum hrawng hrang khan cu kum linak hrawng hrang khan cun a dawtnak cu khoi kha dah va zuan dih hnga ti phun khin um cang. Dawtnak khi khoi kha dah va kal dih cang ti phun khin um cang. Biachim zong ah khin ṭeh ṭeh chim khawh si ti lo. Bia-eng phun rumro chim cak pakhat ti sual zong ah as ti rumro hi cawlcangmi hi kan tam tuk i Laimi ah hin. Nu le va karlak ah hin dawtnak hi a zor chin lengmang, a zor chin lengmang, a zor chin lengmang. A mak taktak si. Mah cucu zumtu le nau vial hna thazaang pek an duhmi hna cu minung dawtnak kan timi cu chikkhat te lawng si. Nu nih si zongah pa nih si zong nih Pathian nih an pekmi dawtnak in na nupi, na va, na fale na dawt hna lo si si ahcun zeitik hmanh ah na nun ram ah hin zohchun awk tlak in na nung kho hrimhrim lai lo. Dawtnak na timi tham tham cu zeihmanh si lai lo. Dawtnak kan timi hi kan tlangval lio ah hin nih dik pe hi ka rak phuah lengmang ve ka chuah kho lo. Le atu ah hin cun fiang te ka chim ka, ka chim khawh cang mi si. Dawtnak timi cu a taktak ti si ahcun ka dawt i a ka dawt ve lai ti pun i a ruang um ruangah dawtnak ka cu dawtnak si lo. Pathian sin in rami si lo. A ka dawt caah thil a ka ti piak caah ka dawt ti bantuk kha si lo. Ruang nei ti lo Pathian sin in a rami dawtnak cu. Zeituk in na nupi na va a ṭhat lo zong ah hin Pathian dawtnak na neih si ahcun ṭau in na ci hrimhrim lai. Na va cungah ṭau in na ci lai, na nupi cung zongah ṭau in na ci hrimhrim lai. Na fale ca zongah ṭau in na ci hrimhrim lai. Cu bantuk dawtnak kan neih ha. Cucu direct in kan nih kan neih khawhmi si lo. Pathian dawtnak timi cu Pathian sin i a rami dawtnak lawng lawng kan neih lawng lawng ah hin cawlcang si. Cucaah Timote a forhfialmi kha Pathian sin in a rami a ka pe dawtnak in dawkaw na innchung khal na Khrihfabu na ṭhithruai hna lai cu a tinak kha a si. Facebook ah ka hmuhmi ka lung a tling tukmi cu nungak tlangval an i duh i an i ṭhit um i kum thum an si bak ah an nu mei nih kang. Ah, sorry, khi acid nih a kang. Zeizong vialte. te kha an nungak lio ai dawh taktak si. Sihmanhsehlaw Egypt nih a kang hnu khan a mui a chiat ding cu khuaruahhar bak si. Mi nih an pa kha an hal lengmang. Zia na nupi mei kang chiami sin kang chiami tuk mi chiami cu zia na umpi lengmang ko an ti. An pa nih a lehmi hna ka uar tukmi cu kan nu hi ti ka rak ṭhit lio ah hin a muisam ka rak ṭhit lo i a thinlung pa ka rak ṭhitmi si ti. Mak tuk ti. Kannih cu kan chim kho bal lai lo. Oh, na pungsan ruangah na mui ruangah ti rumro i ai timi lawng te kan si. Kan si ṭhat lio, thil kan ti khawh lio en cu dawtnak cu a fawi tuk. Harnak taktak kan rak i tawn hnu hin cun dawtnak rak chuah timi cu a rak men ve bak lo. Cucaah zumtu le nak vialte minung dawtnak cu chikhat te lawng si. Cucaah zumtu le nau vialte Pathian sinin a rami dawtnak tein hmailei ah kal ko hna usih timi hi thazaang pek kan duhmi hna si. Hika zawn ah hin Paul nih a chimmi kha zumhnak lei tiah a ti. Zumhnak lei ah zohchun awk tlak. Cu khawh hin zei a si? Thlarau lei ah tiah a ti. Hika zawn ah hin thlarau lei ah zohchun awk tlak tiah a timi hi hika hin tu ka chim ti lai lo i dawtnak zong kha ka chim ti lai lo i caan kan nih ti lo caah hika hin thlarau lei in zohchun awk tlak timi adang Bible hlun Greek Bible hlun ah khin khakha Bible hi khi spirit tiah ai tel lo caah khan kei zong kha ka chiah ta lai. Cu na dawtnak lei i a chimmi cu hika hin a biapi tuk tiah ka ruah caah mu thianhlimnak lei ah zumh awk tlak si ding. Hika hin a rak biapi taktak si zumtu kan nunnak ah hin. Thianhlimnak lei hi a rak biapi tuk thianhlimnak. Hika zawn ah hin thianhlimnak a timi te khi hi bantuk i taksa lei i thianhlimnak sawsawh kha si lo. Paul nih Timothy thazaang a pekmi thianhlimnak a timi thianhlimnak i zohchun awk tlak na nung lai tiah a timi biafang kha zei biafang dah si ti si ahcun nu le pa sualnak ding caah thianghlim te na um lai tinak kha si. Nu le pa sualnak tuah lo dingah. John MacArthur nih a timi ka thinlung ah a ka tawk tukmi cu kha hi bantuk in Laimi ah hin kan chim lo caah hin kan thei lo caah kan thei lo caah kan tampi thil kan tuah sualmi um. Cucaah cun hi bantuk konglam te hna zong hi kan nih kan chim pah hau cang. Pulpit cung bak in. Mino vialte hna an ca hin chim pah ve hau cang. Kan nu le kan pa nih dakaw kan fale kan chim ngam hna lo cu kan dingzak cu kan nih Laimi cu. Cucaah hi bantuk biafang te hna hi kan nih kan chim pah hau cang. John MacArthur nih timi cu ti nupa sualnak kan timi pawl hi ti nungak tlangval ca lung ah sai lo ti nuva ca lawng ah si ti nu le va karlak ca lawnglawng ah a hman dingmi si ti. Masa mino vialte hna chim ko cang si lo mu. Zeiruang kan ti sia cun kan ram i ramdang naingan chia bantukin kan hei kan kal tak kan kal dengmang ve cang. Mah cucaah cun nun thianhlim timi hi a rak biapi tuk, a rak biapi tuk. Ka chim rih lai. Study ṭha te an tuahmi pawl hlethlainak an tuah i nau inn thianghlim tein fa a neimi pawl an fale le nau inn thianghlim loin fa neimi a dang tuk. Mah cu ka chim duhmi cu nan fiang ṭheo lai tiah ka ruah ai bantuk ah cun fiang hlang tuk in chim kha ṭha lo caah maw. Tuchan hi cu kan fim tuk cang i kan fale hmanh an fim tuk ning cu khuaruahhar bak si. YouTube an phone khi nan zohter hna salo mei? Wifi nan chiah piak hna salo mei? An zoh lai. Na kha ka fa zeidah zoh hnga tiah khan hlethlai na tuah lai. Na tuah lai i zeidah a zoh ti history kha na zoh lai salo mei? Eh, ka fa nih pe hi zei zoh ko cu tiah na hei ti lai. Kan fale an rak zer ve ning cang cu. Maka ka YouTube chung i thil ṭhalo an rak zohmi vialte kha an delete dih. Zei zohmi si ti kha zeitin hmanh na thei kho ti lai lo. Voikhat cu ka fanu nih a ka piah i ka pa hi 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 zeidah na zohmi hna si tiah a ti. Mah cucu hi zohmi vialte hna hi hitin tuah si hitin delete si. Mah cucu mi nih ahohmanh in thei ti lai lo tiah a ti. Ka sinah rak rai. Sapeng zeitin dah ka tuah lai ti si. Nau ka nei ti bak si ko. Nau ka nei ti bak si. Zeitin na ka tuah lai ti si. Zeitin na tuah lai? Siangkai tia le a paw he siangkai ding kha si kho ti lo. Kawlram rak tlun tia le zei si kan ti si a nu le pa nih sik ding kha si. Sik lo cun zeitin hmanh si awk ṭha ti lo cu Bible siangkai fel ngai tung hla thiam ngai tung i khi bantuk thil a caan sual tikah cun zeitin hmanh si kho ti lo. Zeitin na kan ti hna lai ka ti a zeitin hmanh ti awk ṭha lo. Mucu khawn zeitin a si kan ti ahcun US i ummi a pu he khan ka chawnhter hna. Ka chawnhter hna tikah khan chim awk a thei ti lo nau ka pawi ti si. Okay, nau pawi timi cu okay sarih si mu. Zei na si ti si ahcun cucu an pa nan pa cu te ho dah si ti chim ah khan an har tuk cang. Tlangval a tlangval cu hei si si lo cu pawi lo cu mu. Cucu cucu hei ti duak ding kha si. Sihmanhsehlaw a ti ngam ti lo. A mitthli bak tlai. Ho he nan si ṭha tein ka chim. Kan pu he ti si ko. Ti hmanh tuak ṭha ti lo. Ma cu vanlawng le hmanh kan lak piak ne Hakha kan rak tlunter. Zoh law. Bible siang a kaimi si, Pathian bia thei bakmi si. Sihmanhsehlaw thil lo an tuah sual tikah cun atu tiang bak in Pathian rian ṭuan kho ti bak lo. Ai ngol bak ko. Cucaah zumtu le nau vialte na Timote Pathian Paul nih Timote sinah bia a cakmi cu nun thian hlam li ah hin ṭha te zohchun awk tlak te na nung lai tiah a ti bantukin zumtu u le nau vialte hna tuzing i Pathian bia thazaang kan lakmi te kan nun ram ah hman khawhnak zuam cio ko hna usih. Khoika kan kalnak poah ah hin zohchun awk tlak te nung ko hna usih law ka nun ah hin zei ṭhatnak dah an rel ti kha i zuam hna usih law cuticun hmailei ah kal hna usih timi te kha Pathian bia in thazaang pek an duhmi hna si. Kan chim kan relmi Bawipa nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Zapi te kan dir hna lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Cuticun kan caan kan donghter te hna lai.